Sabrumni simi Sealdah thangtani Kanchenjunga Express o khoroksa bwrwi malkhung kologono bwsa achaikha. Abo wngkha sangrong salni dipor damchinwi tamma jorao Dharmanagar malkhung kolok bathakma thaio. Dharmanagar malkhung kolokni GRP thanani police naimwthangrok kwlwi bwsa tei bumano Dharmanagar sakham nogo talangwi rikha. Tabuk buma bwsa Dharmanagar sakham nogo sak naijagwi tongo. আজকে সাবরুম টু শিয়ালদা কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেসে প্যাসেঞ্জার ট্রেনে ছিল, তারা একজনের ডেলিভারি হয়েছে ট্রেনের মধ্যেই। তো ধর্মনগরে যখন এসেছিল এখানে, তো এখানে আমরা নেমেছে তারা। তারপরে ডক্টরকে খবর, রেলওয়ের ডক্টরকে খবর দিয়ে তারা এসে প্রাথমিক চিকিৎসা করে তারপরে অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে এসে আমরা পাঠিয়ে দিয়েছি হসপিটালে। মহিলার নাম ছিল কেটকি নাগাসিয়া, ওয়াইফ অফ শ্রী কেটকা নাগাসিয়া, তাদের বাড়ি হলো ঝাড়খণ্ড। তারা কোথা থেকে আসছিল, কোথায় তারা যাচ্ছিল? আগরতলা থেকে এসেছিল। কোথায় যাচ্ছিল? শিয়ালদা। মানে শিশুটি কেমন আছে, স্যার? শিশুটা সুস্থ আছে এবং ওনার মাও সুস্থ আছে। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill. Teibo tongnai extra curricular activities, tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lembusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803. Rajarshi College of Education and Skill.